Чӑваш Енре Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисенчен 62-шӗ Совет Союзӗн Геройӗн ятне тивӗҫнӗ. 15-шӗ Мухтав орденӗн тулли кавалерисӗсем. Ҫакӑн пек паттӑрсенчен пӗри Вӑрмар районӗнчи Саруй ялӗнчи Павел Парфирьев пулнӑ. Вӑл ҫуралнӑ 1913 ҫулта, 13 июльте. Ашшӗнчен малтан тӑлӑха юлнӑ, малтан ашшӗ ҫухалнӑ. 1914 ҫулта вӑрҫа илсе кайнӑ та ӑна, унтан таврӑнайман вӑл. Кайран тепӗр 5 ҫултан 18 ҫулта амӑшсӑр тӑрса юлнӑ, амӑшӗ сарӑмсӑр вилнӗ. Анатолий ашшӗ Павел Порфирьев Мухтав орденӗн тулли кавалерӗ ҫинчен каласа парать. Паттӑр салтак 23 ҫул каялла куҫне ӗмӗрлӗхе хупнӑ. Шӑпи ҫӑмӑлах пулман унӑн. 12 ҫултанпа ял хуҫалӑх ӗҫне кӳленнӗ, тракторпа ӗҫленӗ. Ҫамрӑклӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтне килнӗ. Малтан финн вӑрҫине, кайран Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине лекнӗ. 25-мӗш бригадӑн разведчиксен взводӗнче ҫапӑҫура пулнӑ. Польшӑри Млавӑпа Дзялдово хулисенче тытӑҫусене хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳ кунне Хӗвелтухӑҫ Пруссире кӗтсе илнӗ. Павел Порфиров ҫинчен Константин Симонов паллӑ писатель ӳкернӗ «Шел солдат» кинофильмран пӗлме пулать. Унта ҫӗршыва хӳтӗленӗ салтаксем ҫинчен каласа кӑтартнӑ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи паттӑр вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑрманҫӑра тӑрӑшнӑ, ҫичӗ ачине пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Ачисем, мӑнукӗсем, ял-йыш, республикӑра пурӑнакансем ӗмӗрлӗхех ун ятне асра тытӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.